¿Estás a gusto? ¿Eh? Piquiñín, vaya sobada que te metiste. Llevas durmiendo conmigo aquí media hora. Y ahí es un chupón. Fui a mesear y quitásteme el papel. Mordístelo todo con esos dos dientinos que tienes. Mira, mira, mira qué lengüina. ¿A dónde vas con esa torella para atrás? ¿A dónde vas? ¿Tienes cosquillas? Deja de morder ya. Estás todo el día mordiendo y acabas de nacer.